Lero panyasa voice box nzika zina za mzinda wa Blantyre amakamaka ku Ndilande zikufuna kutsimikizana Malawi kuti ayi akabambe anali ku Ndilande ndipo kumenekwa akabambe ndithu ayenda bwino awalandira ndete kuona ndithu muzithunzi makilipimo akabambe akuyenda wapansi mosathawa mosachita mantha akucheza ndi anthu osiyanasiyana ku Ndilande. Sewali kuti kumene ku Ndilande ena ache olemekezeka adachita kuchoka chothawa ndi miyala atagenda kuti sanamvane ndi anthu ku Ndilande koma anthu ku Ndilande kuti ayi akabambe sitingagende akabambe tawalandira. Ndeti limodzi tione kuti kalipo ine kakuonetsa kuti chani pano panyasa voice box. Awa ndi bwana kabambe alandiridwa ku Ndilande. Nde uthenga umene ufikire kwa wina aliyense aliyense kuti bwana kabambe wafika ku mzinda wa Ndilande ndipo bwana kabambe walandiridwa 100%. Akabambe akwenda wapansi, akabambe akuweva, akabambe asapangano kumagwira anthu chanza osayenda sumwa uyo sogoleri wa Chinyamata, sogoleri wa Silosofe, sogoleri amene tikufunefe. Bwana kabambe ndiyamenewo akugwirana chanza ndi anthu m'manja. Bwana kabambe ndiyameneya mlandu palibe. Bwana kabambe afika. Bwana kabambe ndiyamenewa Bana kuna style